Alisa! Baliga. Alisa! Prinsesa! Body, mind, and soul. Nagpapasikat naman, alam na naka-video. Go to this one body. Bebe! Nisa! Sus, can you walk? Dali! Ali! Bebe! Bebe! Nisa! Bulaga! Balaga. Ang yabang-yabang maglakad nito eh. Halika na, dali. Dali, pakita mo kay Nana. Oh, dali, pakita mo sa kanila. Oo, di ba? Yabang-yabang mo maglakad dyan, ha? Inuhan. Yak. Tanggalin natin yung pillows mo para nakakalakad ka. Yak. Very good. Oh, halika. Halika na. Halika na. Let's go. Isa. Come on. Balaga. Alisin mo kamay mo. Ayan, very good. Nakaintindi na. Sus, ang yabang eh. Pag teritoryo niya, kung makao. Minsan lasing ka. Nigalita, prinsesa, prinsesa, Anita, Nita, prinsesa, maganda, anak ng tatay niya. Ay, kaya napapango. Ay, ito. Isa. Ayan. Na yung ilong. Nita, prinsesa, Anita, maganda, prinsesa, Anita. Ay, okay. Ganda mo? Oh. Nita, prinsesa, Anita, maganda. Nita, prinsesa, maganda. Magandang prinsesa. Oh. Plus akin. Wag. May akayin. Gilig. Sige. Plus akin. Ale, Monday. Tama na nga.